У Слов'янську з'явилося ще одне місце для спілкування ініціативних громадян. Це ресурсний центр громадянського суспільства «Друкарня», який був створений за підтримки Міністерства закордонних справ Німеччини. Мета офісу – підтримка громадських ініціатив заради розвитку. Нам представляется, что это будет совместная платформа именно гражданских инициатив города Славянска, но и некоторых наших коллег, частично из самого города, частично из Берлина, которые будут вместе здесь работать для того, чтобы действительно содействовать общению в городе, чтобы гражданские инициативы поддерживать. На відкритті центру були присутні представники міської влади та громадських організацій, а також численні гості з інших міст України та Німеччини. Реализация этого проекта, который поддерживает правительство Германии, в частности МИД Германии, направлена на то, чтобы создать такую зону коммуникации гражданского общества города Славянска и немецких общественных организаций, активных людей Германии, для того, чтобы привлечь внимание, скажем так, жителей Германии к нашему именно городу и именно активных жителей. Поэтому, безусловно, такие контакты в будущем и проекты, которые будут реализовываться именно здесь, они поспособствуют и развитию гражданского общества у нас в городе, и также контактам с Германией. До 2014 року Німеччина підтримувала громадських активістів в Луганську, які після початку бойових дій були вимушені переїхати до Києва. Зараз співробітництво триває в рамках різних моніторингових місій. Год тому назад мы поняли, что такие города, как Славянск, как Краматорск, уже не являются городами, которые находятся в зоне конфликта, но это города, у которых есть очень сильный потенциал развития. Такой плурализм, есть очень активные люди. Мы хотели сотрудничать с гражданским обществом вот именно в Славянске и в других городах этого региона. А якщо замислитися, що відкриття означає лише початок активної діяльності, то одразу стає зрозумілим, чому я особливо радий бути тут особисто, а не тільки як представник Генерального консульства. Друкарня має на меті працювати з місцевими активістами, займатися політичною освітою та підтримувати різноманітні екологічні проекти. У нас будут семинары по теме именно политического образования, экологического образования, чтобы люди знали, какие экологические проблемы в регионе существуют, как они могут повлиять, как они могут совместно с политиками над этим работать. Мы будем организовать встречи с европейскими стейкхолдерами, актерами, которые будут приезжать, тем более с немецкими, с которыми у нас хорошие связи. И так будем стараться, чтобы позитивно развивался этот регион и этот город. Зараз для Донецької області готується багато важливих німецько-українських проєктів, які будуть реалізовані завдяки центру «Друкарня».